Sel, Sister Melody Marquez, Mr. and Doctora Norberto Estanislao, Mr. and Mrs. Ian Macaspac, Sister Edith Bitug, Mr. and Mrs. Ruben Bitug, Sister Marlene at Mira, Sister Maria Flor Anisiete, at Sister Candice Eugene Shen. Antimurin ding sulu ning lugud a manibatan karing San Nicolas First, Pe Morales, Lina Maris, Sheena at Juancho Nucum, April Joy Nucum and family, Martin Rico Enriquez, Olivia Bon, Ruby Celeste, Meng at Boy de Guzman, Karen Palorin, Richard Marquez, Michelle Marquez, Catalina Balatbat, Maria Aurora Baluyot, Evangelita Dabu, Wilma Hernandez, Minerva at Richie Al Dizon, Annette Tolentino, Arnel Limson, Tita's Store, Mr. and Mrs. Jojo Ocampo, Francisco at Natividad Mendoza and family, at Merly Susi. Antimurin ding sponsor ning sulu ning lugud a manibatan karing CPC Santa Lucia, Kapitan Randy and Angie Tandingan and family, Remio Sombillo and family, Maria Patricia Tayag and family, Agnes Enriquez and family, Perdy Di Matulok and family, Jesusa Danan and family, Mr. and Mrs. Joby Ivan Matias and family, Lucila Capuli, Dan at Nati Pinlac and family, Gina Gonzalez and family, Chona Beltran and family, Mr. and Mrs. Jihel Capuli, Mr. and Mrs. Christopher Medina, Mac and Eunice Sarmiento, Mr. and Mrs. Arnel Roncal, Mary Ann Pajardo and family, Merlita Morales, Baby Austria and siblings, Mr. and Mrs. Edgar Wison, Ricky Pablo and family, Zenaida Kibuloy and family, Mr. and Mrs. Erenio Valeroso, Karen at Luisa Tolentino, Arnie Volante and family, Arturo and Beth Torno and family, at Let's Serrano and family. Ding pasalamat kambe da ring karelang pamilya, Honorable Governor Lilia Nanay Pineda and Mr. Rodolfo Pineda and family, Honorable Vice Governor Dennis Delta Pineda and Mrs. Yoli Pineda and family, Honorable Mayor Esmeralda Pineda and family, Honorable Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo and family, Cecil Lingad and family, Lito and Len Valencia and family, Jesus III, Jeline Labriaga and kids, the family of the late Sylvester and Generosa Manasan, Pining Gilas, Luis Jean Reyes for passing the nursing board exam. Ding mag-sponsor karing Barangay San Juan, Mr. and Mrs. James Sibug, Arnel Nangkil, Mr. and Mrs. Raymond Ocampo, James Sibug and Amy Chongco, antimurin ding Barangay Santa Lucia. Kapasalamatan da naman pu ri Mr. and Mrs. Albert Eraso, Mr. and Mrs. Edwin de la Cruz and family, Roman and Marita Lampa and family, Mr. and Mrs. Erlet Jason Kabiling and family, Mr. and Mrs. Joel Samson and family, Mr. and Mrs. Aisel and Jean Kabiling and family, Mr. Harold John Kabiling, Mr. and Mrs. Romer John Navarro and family, Senet and Agnes Sinberg and family, Howard and Mercy Steenwick and family, Steve and Daisy Woolworth, Ray and Cherry Tolentino and family, Phil and Divina Gray and family. Antimurin pu para king aldo da ring kebaitan da ri Bernadette Nina Bautista Palo, Christine De Leon, at Jeffrey Lobo. Kapasalamatan da mu naman di Jerry Kabiling and family, Jericho Kabiling and family, Dan Jenely Ronquillo and family, Dr. E.G. and Doktora Marife Rosana Chan and family, Kim Dong Yoep, the family of the late Mercedes and Nemencio Maninang, Plong Banting, Mr. and Mrs. Renato Nucum and family, Ding Lovo and family, Argel Joseph Mariano and family, Alvin Joseph Mariano and family, at Jeffy Mariano and family. Para king kapagnasan da ri Maria Excel Dabu, JL and Lani Capuli, Lucas Alexander Ocampo, Joseph Matias, at Susan Matias Ocampo. Para king kapaldanan at mayap a kalusugan da ri Maria Lourdes Flores, Nicasio Banting Jr., Bernabe Flores Jr., Happy Kilala, Yolanda Yap Ruiz, at Winnie David. Iyuli na la sana king kayarian a banua ding kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na i Pope Francis, Claire Ann Asuncion Manuel, Dolores Alberto, Susan Sinjam, Evelyn Torres, Mariano Dabu, Ronnie Santos, Lali Santos, Maria Dimla, Sixto Gali, Alfonso Tungul, Marlon Bautista, Marcelo Valenzona, Eduardo at Norman Roncal, Elpidio at Herminda Irinco, Perry Flor Maris, Irene Lydia Eraso, Dino Lugtu, Cayetano Cruz, Felicidad Mendoza, Miguel Lugtu, Gliceria Lugtu, Edmond Garcia, Jose Coronel, Crescencia Coronel, Remio Manansala, Avelino Morales, Felicita Morales, Jose Nelson Morales, Arnel Morales, Ronald Cordova, Susana Ducut, Prisciliano Ducut Jr., Hermogenes Cabiling, Bienvenido at Liberty Tolentino, Jomer Alipio, Opelia Lino, at Dr. Lindon Lisuy, Feliciano Rivera, DJ Cabahug, Oscar at Catalina Paraan, Guillermo at Prima Isidro, Simplicio at Felisa Paraan, Gregorio at Florencia Bustos, Ereclito at Apolonia Isidro, Ignacio at Teresa Dimson, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Iting kabengian, babie ne karing dakal kekatamu ing panandam a ating bage bayu at sagiwang malilyari. Metung yang malagung bengi a sukat tandanan, nung nu i Jesus a kekatang Talapagligtas, mibait ya kekatamu. Para karing dakal kekatamu, metung yang malagung bengi at metung a matikdong aldo a miyabe-yabe tamu anting metung a pamilya. Bayu ya at sagiwa at mamatad tula kekatamu. Kasanting na pin ing atyu ta keting miyabe-yabe, iting bayu at sagiwang kabilian, sukat manatiling kayabe tamu. Uling ing Dios mismu, nasa nang manatili busal tamu. Kasanting pin i Jesus kayabe ta ya, bustan yung manatili yang kayabe tamu balang aldo, at gawan na katamu, at ing kekatamung yatung parating bayu. Bustan yang manatiling kayabe tamu, kagum ning keyang lugud at sikanan, at sumulung tamu king kayapan, a antimurin ing kekatang yatu. makapera, makabalat king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulumun ta na kayu, talawan ye ing Ginu. Sadyang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibalik ya, mibalik ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibalik ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibalik ya ngeni peni ing malakang istasyon. Sadyang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibalik ya, mibalik ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibalik ya i Jesus. Kayu karin, tanda karin, iya ini, inut makapera, makabalat king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulumun ta na kayu, talawan ye ing Ginu. Sadyang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibalik ya, mibalik ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibalik ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang i Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing anting pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Sisian ta pu ngeni ing agwa tang kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat miyampang kaniting banal a misa. Itangan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a kususanan depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu, masindi ya pu ngeni ing kekatamung Christ Candle. O Dios a Ibpa mi, banua-banua, pamatulan mu kami king maranun ming pamagmasusi king kaligtasan mi. Nung makananu mi yang matulang tatanggapan ngeni ing bugtung Anak mu, antimong talapagligtas mi. Makanyan mi mu naman sanang ayasahan, tangalan mipnung kapanaligan, king Ginu ming Jesucristong Anak mu, potang datang yang antimong ukum. Ya ing mabibie ampong magari kagum mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala, saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie la king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ra ding tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus na ning Midian, kaniting milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing uniporme rang mengas nang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul. King kayarian na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na, king mayap at matulid, manibat ngeni angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. pasiag. Ating makapagulalang dapat na, karing sablang tau. Buskan ing tumula king banua, buskan ing yatu magsaya ya. At pati ning kaya't malat, ating sabla atsu ya. Buskan yung ding sablang marangle, ating sablang talanta tumula na. Kanita ding sablang putung ning kakewan, dalit la king tula ra. Potang ating ing Ginu, ban magari king yatu. Pamahala no ring sablang tau. King alang pamangadian at king mitmung katuliran. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pekilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na ya ing turu kekatamu, bang painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu. Kabang panenayan taya itang nuan a aldo, itaya ing aldo, apakit yang mitmung kaligayan ning Dios at Tagapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador na ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen bang palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta i Jose papunta Betlehem. Pupunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling ibat ya i Jose king lahi nang Aring David. I Maria, maging asawa na, kayabe neng minuli bang palista mu naman. Miyaldo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria. At beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin, kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ing lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle. Lalamayan da la ring babanten dang tupa. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu. Linaganap king makapatulug ing makasilu nang ligaya ning Ginu. Tibla na la ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, "E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita, a munyang maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya kekayu ing Talapagligtas, ing Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini, manakit kong metung a bingut a makabalut lampin makakera ya king lalabangan. At bigla yang meyakit, siping na ning anghel, ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan, karetang taung kayang katulan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Three points mu pu para keng kekatang reflection ngening Pasku, ne pu? Three points. Umpisan ke pu, ne? Matutula ku pu kareng anak tamu, potang sisimba la, lalu na pu kareng 9 days mi, pepag-offer-an mi la pung candy. Tuturu ku pu kareng anak, siyempre, potang mumunta ka keng Ginu, kalupa tamu, ne pu? Potang sisimba, atin kang dadala keng Apung Ginu. Kaya aku, diyang ren mung anak, buri ku sana mabiasa la, neng sisimba la, atin lang dadala keng Apung Ginu. Agyang candy mu. Bali pu, aliwa-aliwang karanasan mi kareng anak, potang mag-offer lang candy. Pota pung bie ro reng candy makanyan, uling anak la yata, ne pu. Potang kukunan ko reng candy, e ro pu abili-bili, ne pu. Atin pu metung, kingwa keng makanyan, ay katalik na talan, ne pu. Anyang binigla ke, ginagaya, ne pu. Ating metung anak naman, ne pu, mig-offer yang candy. Makalawe yang makanyan keng candy na. Ne? O neng anya pung binless ku na la. Siyempre pu, gumulut na la. Bang kanita, magbalik no keta lugal da. Ginulut ne man e. O neng e na pibata. O migbalik ya, kukuanan ne ing pasibayu, itang in-offer na, ne pu. Sasabatan ne ning kekaming usherette, ne pu. Kwentong anak, ne pu. Siguru 2 days ago pa mu pu ita, ating minta keni kaku. Siguru pu dakal no reni, siguru atin nang lima. Mong, ngara kaku. Saupan yu ke pu, reng anak mi pu, e la pa mebinyag. Neng kai pu, ating 6 a banua, 7 banua, 8 banua. So, pagsabian ku pu reng pengari. Pero buri ke pu iting anak a ini, 8 neng banua. Ang kalagyu tung, Jeffrey pu, ana. Kai, e pa kanu mebinyag, aku kaya. Wa pin pu e, ana kaku. Neng pung magpasku reni ing katsi ku, ampong koya ku, manyiklod la. Atin la pung puntalan tegawan, aku pu, ala ku, ana. Siguru pin, makalungkut kaya ne pu. Pero bale pu nya kana kami, uling pangane ku. Ing atatandanan ku pu, neng Maitenes makanini, simba ke pa pu king Mabalacat, kapitangan pung bengi, Maitenes mi e, alas 12. Kaya potang kabukasan, Pasku, potang kaya migising kami, alus matas ne ing aldo. O siyempre pu, maliswas kami. Pamuntalan mi no reng tegawan mi ne. Uling, siyempre pu, potang puntalan mu reng tegawan, pake mu, ne pu, aginaldo. Potang kaya pa naman reng aliwang tegawan mi, buri ra mangan ke pa, pakanan da ke pa mung kalame. Ay, makananu ke makarakal kanta ne pu, kaya, ay, bala maliswas kami. Bie no pu reng pera mi, ba na ke milako. Ita mu pu ing concern mu e. Potang kaya pu, potang gapanapun. Ne pu, ikami kakapatad, mipapag-compare ke pu kareng aginaldo mi. O, mekamagkanu ka, mekamagkanu ka. Nung makanyan ya pa pu ing Pasku tamu, e ta rugu mig-mature, Apu kung Ginu. Anggang ngeni pu, makanyan ya ing Pasku tamu. Balamu anak tang mangalate. Pakibaluan ta ne mu pu nanung tuturu ning Pasku kekatamu. Ne pu. Yan ata ing buri kung akit tamu ngeni. Metung pu keng gewa ku keni, lalu na simbang bengi, pamaglayunan. Makanyan ne man talaga ing istorya na ning Pasku, ale, i Mama Mary, mabuktut ya, i Joseph, kakatuk la rugung makanyan. E ro pu buring tanggapan. Sorry, ala na ko lugal keni. Ara. E pu. 9 a bengi pu, lipat-lipat yang makanyan, no. Kakatuk. E pu makalungkut nung ala yang lugal ing Apung Ginu kekatamu? E pu makanita ne pu. Neng kai, tanggapan tamu. E? Tutu na pu yan, ing Belen, sabian nang ke sa ICM, kabit ne ke ning side keni, uling menasa kareng chapel, ampong pisamban. Ing Belen, keta ya mu pu side e. Anya pung kebine ke sentru mi, pakarine ke sarili ku. Aulubau, ini pu ing lesyon. Ing buri nang payabut CM, e taya kakabit ing Apung Ginu keng garay, ke side, kabit taya keng mismung sentru ning bie tamu. Kaya kebit ne pu ke libutad, o. Deng aliwa, e re mu pu buring tanggapan. Ika tinggap me, pero keta yang garay e. Kasanting na ne pu, kasi ing reminder kekatamu, itamung tau lubau, ing Apung Ginu kenyang sentru mismu ning bie tamu. Nung e reng aliwa e re tanggapan, o reng aliwa kenyang mung side. Pero kekami, kenyang sentru. At ita pu sana ing maging lesyun tamu. Balu yu pu, retang aliwa, e man dinatang siguru ing Pasku kasi e re tinggap. At meka dita man, pota e ta ne man talaga tinggap. Nung tinggap me, ne pu, akit mu pu reng tune lesyun. Ing tune lesyun, alugal me ing Apung Ginu king kekang bie. Number 2, anak ya pung kalpinteru. Siguru, masanting ne man bale i San Jose, ne pu. Ot kaya birian na pang manganak ya keng aliwang lugar. Kanya mipanganak kaya ketang sarili nang bale. Anak na ne man ning Apung Ginu with royalty, daya. Apu neng Aring David. Ot kaya e mibait keng pung palasyo. Ot kaya e mibait kareng bale maka-aircon. Ot kaya pinili ning Apung Ginu, mibait ya ketang malukang lugal ning sabsaban. Pota galang atin yang buring sabian kekatamu. Na ing buri ning Apung Ginu simpli. Na ing buri ning Apung Ginu itang maluka. Ne pu, maging keng pamamangan, keng pamamiblas, keng e gana-gana. O neneng kai ne pu, tutu ini, e ku balu, siguru kasalanan tamu. Nung mangabiayan tamu pu, siguru atin tamung 50,000 a month, budget taya keng pamilya, atin kang aduang anak. Ba, potang kai mi-promote ka, mi-promote ing asawa mu. Ne pu? Potang kai, ing income mu, e ne 50 mil, 150,000 ne. Kutang, makanyan pa mu rin ing budget mu, o minaliwa ing lifestyle mu? O tanu mung alimbawa, ing sweldo mu, kapit na nang milyun. Talagang ing pamibie-bie mu, simpli pang kalupa na niyang 50,000 ya mu ing sweldo mu? Nanu pung buri ku sabian? Balu yu pu, aku, mai-inspire ku pu karetang taung, balu yu pu reng basketball player, ne, lalu na Amerika, ne? Reng pung aliwang basketball player pu, uling mangaragul a sweldo, sali lang eroplanu. Deng pung karelang relo, Diyos ku, retang milyun-milyun. Agya naman ata keti Pilipinas, makanyan. Pero balu yu pu, respetuan ku pu, ampong admire ku la retang aliwang player. Reng football player pu, milyun-milyun ing sweldo ra. Pero itang metung karela, akaliwan ku ya lagyu. Ing mu pu cellphone na, balbal ya pa. Ne pu. Ing tau pu ngeni, ne pu, niyang kasimplian pamibie-bie. Kukutan, nukarin la reng milyun mu? Nukarin mu dela? Keta pu king bansa na, kareng kabalen na, pegawa nong ospital, pegawa no pung eskwela reng anak. Ngeni pung December, siguradu ku pu, dakal kekatamu ne pu, mika-bonus, mika-13 month pay. Pota reng aliwa kekayu, asali ke rin tambayung cellphone. Balamu ata ita mig-mature aku pin, ne pu. Mas buri ku pung akit, potang ating karugung bonus, potang magpasku mu kayan, datang la ngan deng dara mu ampong kamag-anak mu. Lalu na retang pakakalulu, pota pung dinan me, agya lima mung dalan, Diyos ku, ing aili na pu, angga keng balugbug na. Potang kai panuman na ka pa. Ita pu ing nyaman na ning Pasku. Aliwa itang mekasali ka cellphone. O, kaya ngeni Pasku, makasali ka cellphone. Pero ngeni, ya naman ing bie ku, simpli. Pero uling midagdagan, banta atin kung pamie. Pupusan ke ne pu, Para kaku, ing mensahe ning Pasko, aliwa mu ing lugal ing Apung Ginu. Aliwa mu ing lugal a pakakalulu, simple. Pero ing importante, itang anak. Anggang ating anak, atin pung pag-asa. E ku pu balu, ikayu pung migdalang kandila, king wada pu reng leader ku. Aintindian yu pu, pepagdalan da kung kandila. Kasi pu, neng pung magpasku makanyan, makaba ing madalumdum. Magsilbi ta sanang sulu, ana ne pu. Aliwa mu pu retang do-donate yu, bang kanita rugu, bayaran taya CNP tamu ne, nune ing panagkat. Ay, siguru pu reng aliwa, makakonek kayu. Siguru pu, malungkut la reng aliwa. Ating masakit keng pamilya. Atin pung e misabi-sabi kekayu. E wari, kaya mibait ya pu ing Ginu, ating reason. Ing anak, otot mibait ya, kasi itang madalumdum a yatu, sumala ya. Itang e gana-ganang e masanting, salese. Ini pu ing panayan ta king pag-asa. Reng anak, anggang ating anak pu, ay, e pu, ating masanting a future. Kaya siguru ing anak, ne pu, yang Pasku. Reng anak, aliwa mu pu ing pag-asa, masaya potang ating anak. Uling Apung Ginu, ing tuturu na kekatamu, aliwa mu itang, ne pu, mabiasang maninap, mamag-asa. Pero sana mabiasa mu na maging masaya king kekatang bie. Ne pu, uling ing Pasku, tungkul ya pu keng saya. Ing Apung Ginu, e na pu buring lungkut-lungkut. Ing Apung Ginu buri na masaya tamu. Masaya ka potang ing Apung Ginu atyu keka. Masaya tamu potang ing Apung Ginu nilugal taya keng pamilya. Masaya, agyang simple mu ing bie. Pero abe-abeng mikakalugud. Talakad ta pu ngeni, ana, ipasyag taya ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku Mibait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete, mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing tula sukat idake. Manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, bang ing mayap nang balita ning kayang panyatang palablaban no pusu ring sabla. Karing e gana-gana pung panalangin, ngana pung makibat, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula para karing sablang pamilya, at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu, at para karing e pa mikibalu kaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua, at para karing bansang mesagsag pauli ning gera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiano, at ban arake tamu ing tulang ita, kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Para karing sablang tatalan upaya, ding sablang manungkulan king kekatamung bansa, probinsya, balen at barangay, ban maging malingap la karing sablang memalen a sasakupan da, ipaglualu da ing bie at katuliran, maging tapat king kasuyuan at alang pangatuliran, kikilingan ing sarili at sumuyung mitmung kababan. Kalupa nang Kristong mibait, ing Ginu at Ari da ring sabla, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Mananu na sanang agampanan da ing karelang tingwanan a katungkulan king mitmung kababan lub at parating pagnasan ing ikakayap da ding dakal, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Maging la sanang masanting a halimbawa kareng karelang sasakupan at ituru la deti king pamanyapat mayap ban king ikasulung ning kekatamung bansa, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Lawen ing balang atyu king sakup da, antimong pamilya da, ban ing balang isipan at gawan da, parating kayantabe ing pamagmalasakit at dalise lugud, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Antabayanan na la sana ning Dios, ban mika kagiwan la ding manibatan keya, ban maging dalan na la ngan ding grasya at pakalulu na, ban ing kapayapan, kayapan at lugud, ya ing mag-ari karing balang sasakupan da, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Aduan yu pu ngeni ing sarili yung kapagnasan kaniting misa. Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, bang maging tula mu kami ngeni manggaman king alang angga. Amen. Dios mipagala ning tau, para kekami ning ginawa ning Amen. Ampo ing Dios. Pilan na ring baby Jesus la? Ha? Tres la. O, sabian mu si ano pu, i kaya nang 13 ne. Sige pu. Lalu na i, o, papantung ku kari JM, e, na MJ. Sige pu. Detang papauna, bago dito. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan, ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu la pu reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a mikatawang tau, lalu ke pu sanang maging kawangis na a mitatayid karing bie mi king keka, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya bang iangat ing sablang bage king kayang sarili, bang ibalik ing pamakisanmetung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kayang kayarian. Pupurian da ka, Ginu, kambe ring angeles mabanua, ngaming babie dalit kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya pu ngening misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Nya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo 14, ing kekaming Santo Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, Pasiano, Bishop Emerito, ding sablang obispos, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. King pung katahimikan, aduan yu pu ngeni sarili yung kapagnasan kaniting misa. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Man kambe ning Nuan a Birhen a Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposa na, kambe da ring nuan apostol, kambe nang San Agustin, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kaguna ning Banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at inalkus ning banal nang turu, ngatangan pung mangangas manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing payatan nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la pu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na pu ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakitangan pu ngening mikakalugud tamu. Peace pu kekatamu ngan. Merry Christmas pu. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milako ing kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Sige, alawas ako po. Itangan pung sinimba. Itangan pung sinimba, magkomunyon tamu ne po. Mibaba tamu po, ala pung mumuling e mekinabang. Lalu na pu itamung keng lual, lumual la ngan pu reng sperm mi, reng aliwa ken. Lumual kayu. reng kekatamung spare. Please, ikayu man pung atsu keng lual, makiabe ko pu sanang makinabang. Misan pa ne pu, ikayu pung atsu keng lual, please pu, makinabang ta ngan pu sana. Talakad ta ngan pu, manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas. Lubus ke sanang makapakirake king bie na kapamilatan ning pamibie-bie makayagpang king turu na. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ren pung malyaring siklaud, malyari ko pu siklaud, pangadi tala pu reng pamilya tamu. Den pung mag-lead, keni pu, keni king arap ning belen. Keni belen. Panalangin para king pamilya. Ginung Dios, ikayu pu ing panibatan ning lugud ning balang pamilya king banua at yatu. Ibpa, lugud ka at bie. Kapamilatan ning kekong Anak, Jesucristo, a mibait king kapamilatan ning metung a babai, at king kapamilatan ning Banal a Espiritu, a sinibul king dibinung lunus. Ipagkalub yu pu na ing balang pamilya keti king yatu, maging tune yang santungan ning bie at lugud para king sunud-sunud a lahi. Ipagkalub yu pu na ing kekong grasya, ya ing maging giya ning pamisip at kimut ding talasawang lalaki at babai, para king ikakayap ding karelang pamilya at ding egana-ganang pamilya mabilug a yatu. Ipagkalub yu pu karing kayanakan, ing akit da king pamilya, ing solidung suporta para king karelang makataung dignidad at para king karelang panyulung king katutuan at lugud. Ipagkalub yu pu, king uli ning lugud a pepasari na ngan ning sakramento ning kasal, ya ing patutu na iti miasikan ya karing sablang kaynan at kapagsubukan daralanan ding pamilya. King kapamilatan ning banal a pamilya ning Nazaret, ataguyud ne sanang mamunga ning Santa Iglesia ing keyang misyun karing pamilya king mabilug a yatu. King kapamilatan nang Kristong Ginu tamu, ing dalan, katutuan, at bie manggaman king alang angga. Amen. Banal a pamilya ning Nazaret, papagbanalan yu la pu ring sablang pamilya. Malyari ko pung lukluk saguli. Atin ya pung Christmas message kekatamu, ing kekatamung Arsobispo, i Apung Dong. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pabie ku kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabasan a aldo, kekatamung aranasan ing miyaliwang makalungkut a mangapalyari keng kekatamung bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon karing proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa reng mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman karing kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareng mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, neng kaypat ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot ngening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit ta ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen mitatakpan ing leguan na ning kekatang pangatau. Ing leguan na ning kekatang pangatau na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamu antimong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing anak nang Maria. Audan ku pu kekayu, na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing leguan na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung ikit a makalungkut, a sabi tamu neng kai makasakit lub. E tamu paburen na ini kakatmuan na la ring kekatang pilubluban, para bang kanita masira ing kekatang panlalawe king kekatang pangatau. Busan tamu ing pangabait nang Kristo, ing kapiestan na ning Pasku. Ini maging pamikatagun ya sana, bang kanita paluban taya ing Apung Ginu karing pusu tamu, ban busal ning dalumdum, akit tamu ing leguan na ning kekatamung pangatau. Agkatan da kayu pu, na sana pansinan taya ing Apung Ginu, na atyu karing kekatang sarili at karing kalupa tang tau, lalung-lalu na karing mangailangan at pakakalulu. Sana maging kasangkapan na katamu ning pamipatibe at pamipatatag king kekatamung kapanayan at pag-asa. Atyu ing Apung Ginu, kayabe taya. Payaslagan tamu ing leguan na ning kekatamung pangatau, lalung-lalu na kaniting panaun na ning Pasku. At busan yu pung bendisyunan da kayu. Bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Masayang Pasku pu kekatamu ngan. Merry Christmas pu kekayu ngan. Ing pangabait ning Ginu, purian taya at samban, tinabi na ing dalumdum ning yatu, ing memie sala karing bie tamu, at mamie pag-asa king balang metung kekatamu. Anya naman pasalamatan taya ing king lugud nang alang kapara, uling mitubud yang dakal a instrumentu para maging makabaldugan katamung pamagsadya at king pangabait na. Kabustan yu pung pasalamatan tala ding makatuki. Mumuna, deng anggang mig-sponsor king kekatamung siyam a benging Santa Misa, a penimunan da reng CPC San Juan at ing karelang CPC Coordinator, Sister Edith Bitu. Ing CPC Santa Lucia, ing karelang Coordinator, Sister El Tongkal, at San Nicolas Pers a panimunan nang Sister Seth Tamayo. Palakpakan tala pu. Detang anggang mengadi at tinalan karing kandila ning Adbyento, at mengadi king panalangin ning pamilya, dakal pung salamat king pamakisanmetung kaniting banal a pamagsadya. Deng sponsor king pamilya ning Nazaret, menibatan karing barangay a sakup ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat karing saup a binie yu para king kekatamung pamipagawa king CMP. Iti tanda ne ning lugud at pakamal king kekatamung kaluguran a matuang pisamban. Karing miyayaliwang sektor keti king matuang pisamban, penandaman tamu sana ing kayabe da kayu keti king parokya nang Apung Gustin. Salamat pu king kekayung pamakisanmetung. Karing sablang mig-offer, ding miyayaliwang religious organization ning parokya, dakal mu naman pung salamat. Kadua pu, kekayu ngan kayabe ming susuyu keti king parokya, dakal pung salamat king pamagsakripisyu yu, dakal pung salamat king pamandake yu king oras, king kekayung puhunan at talentu, king kekayung pamanyuyu, memungang mayap at makabaldugan iting kekatamung kapagmasusyan. Palakpakan tala pu ding servers king parokya. Katlu pu, kekayu pung kaparokya ming alang sawa anumang aktibidades king kekatamung kaluguran a matuang. Salamat pu karing gamat a parating makabusni para king kekatamung parokya. Karing anggang donors and benefactors, karing sinaling tickets, para king programang Aguinaldo king Parokya, Aguinaldo ning Parokya. At ngening Pasku, ding kekatamung mig-sponsor king Sala ning Pasku at ding sponsor ning Sulu ning Lugud. Magsilbi kayu pung talakad. Palakpakan tala pu. Dakal pung dakal a salamat king kekayung suporta at lugud. Uling sinlag la ring sulu karing kekayung pusu, ikit ming ganaka at balu mi, balung atyu ne ing Pasku. King kekatamung kaluguran a Indu ning Balen ning Lubao, i Mayor Esme Pineda, at king kayang staff, dakal pung salamat king kekayung ganaka at pamanantabe. Menatili ing kekayung presensya at support. Manibat king pamagsadya, angga na ngening dintang ne ing aldo ning Kapaskuan. Salamat mu naman pu king binye yung fireworks a mamie saya at king selebrasyun ning pangabait ning Ginu. Salamat pu king lugud at malasakit king kekatamung matuang pisamban. Palakpakan taya pu i Mayor. King kekatamung Vice Mayor Jay Montemayor, dakal pung salamat king pamanimuna yu king pamangadi para king kekatamung government officials. King kekang government official at king kekang presensya, maragul ya pagalu kekaming parokyanus nang Apung Gustin. Mananu na sanang ing mibait a Ginu yang mamie ablas king ganaka at lugud a atyu karing kekayung pusu. Palakpakan taya pu ing kekatamung Vice Mayor. King kekatamu pu a kura paroko, kang Among Arnold, dakal pung salamat king masanting a programang pekilala yu kekami. Mas lalu ke pung merakal a inspirasyun king kekaming pamagserbisyu. Deng kekatamu pung kaparokyanu, lu-look forward da ngan pu iti king tutuking banua. Uling deti gewa tamung tutulang makatagkil a pusu, lalung-lalu na karing kapatad tamung mililele, ing ikit at penandaman lang kayabe la, lipat da man ding kasakitan king bie, at makasulung lang kasalpantayanan. Palakpakan taya pu ing kekatamung kura paroko. Kuanan ku ya naman pu ing pagkakataon a ini bang dinan da kayung update king Cruzada Penitencia at Caridad, ing Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, a kasalukuyan atyu king Barangay San Nicolas, at manatili ya angga king aldo ning Kapaskuan. Kabukasan, December 26, abe-abe taya pung yatad king Concepcion, Purok 9. Ding memaryu ning San Nicolas First, migsadya la pung programa king aldo ning Pasku, mananu na sanang ding sablang memaryu, take this opportunity para makisanmetung. Katataulian, king kekatamung malugud at maganaka at mapamatawad a Ginu, ing kayang pangabait meging sulu ya karing sablang maglakad king karalumduman, mimie yang at kaligtasan king madalumdum a yatu. Itamu ngan parokyanus nang Apung kasalpantayanan ibat karing kekatamung pusu. Pasalamat pu ing Ginung Talapangabus. Manatili ya pu sana karing kekatamung pusu at bitbit na ning regalu ning Pasku kapamilatan nang Maria at Jose, ing mas lalu tamu sanang mipalapit kaya. Iya ing tune regalu, kabaldugan ning Pasku. Uling iya ing tune regalu at kabaldugan ning Pasku. Palakpakan taya pu ing kekatamung malugud a Dios. Kekayu ngan kaparokyanus mi, Merry Christmas pu at dakal a salamat king bibie yung suporta king matuang pisamban. Dakal pu salamat, pasibayu. Sana pu isadsad yu pu ing selebrasyun ning kekatang Pasku, ne? Papauma mi pu i Baby Jesus. E yu pu gaduyuli reng anak yu, atin kaming sadyang Santa Claus karela, keng, ne pu, kaybat ning misa, recessional palual, ampo keng fireworks, ne pu. Talakad ta ngan pu ngeni. magsilbi pu, kegana-gana pung atyu keti, mumatangan pu king kekatamung Santo Niño. Ulitan ku pu, nung magsilbi pung itamu ngan atyu keni, mumatamu pu king kekatamung Santo Niño. Dakal pung salamat. Ibie ke pu sana ing blessing, kaybat yung mekauma kang Niño Jesus. Potang kaya magprosesyon ta pung lumual para king fireworks ne pu. Ditak na mu pu sakripisyu sana. E ta pa mu pu mabako, uling ala pa pung final blessing, ne pu. Kaya rita mu pung menuma king kekatang mal a Santo Niño, mag-stay tamu pu, uling ala ya pa pu ing final blessing pu. Nung magsilbi pu, manatili tamu karing kekatamung luklukan. Lukluk tamu pung pasibayu. E pa pu meyaring misa, panayan taya pu ing final blessing. Choir, pwedeng kantang pamasko? Choir, please, pamaskong kanta. O Holy Night, please. Sagli, anak, anak, ala pang blessing. Manaya kayu. Talakad tangan pu, talakad tangan pu para king final blessing. Sana makauma kayu pu kang Niño Jesus bayu ka pu muli ne. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka mu rin. Bendisyunan na katangan pu ning malugud a Dios, Ibpa, Anak, at Espiritung Banal. Amen. Ayampang tana iting misa, mame ko ngan pu king kapayapan. Merry Christmas pu kekatamu ngan. Salamat king Dios. Merry Christmas pu, everyone. Diretsu tangan pu king wall para pu king kekatamung followers. Punta tangan pu king wall para pu king kekatamung followers. Reng ngan pung baby Jesus, dala tangan pu king altar. Kekatamung sarili. Reng baby Jesus, dala tangan pu king altar. Dala tangan pu king altar. Merry Christmas. Merry Christmas, Mangsi. Ninung abe? Ninung abe? Sound check. Deng Niño Jesus pu, pakibalik tala pu kening altar. Pasibayu pu, deng Baby Jesus pu, pakibalik tala pu kening altar. Deta pa pung megdalang Baby Jesus.